Shraddhaban bab-bei ma-bon. Te iben olode Santi Viharot gelle hille je gengo je mane geng tulibatte Shraddheyo Bhante dagi kama baja pat guri don. Ei se gengo jagan iben. Ecche mistiri gune gengo iyegun benne gari don di. Te igun iyen do olode huj gocche. Indi edokke guri indi ek line, indi ek line, aro undi ek line, undi ek line, ser line guri, ek jur, di jur, tin jur, ser jur, pach jur, so jur, sat jur, atto jur, sulobo geng ibet gari di jeyon bhante dagi. Orthat ei mistiri gune gari honde tara kama baja pat guri don bhante dagi. Ei se gengun jara jara no degor tumi sei paribede, bab-bei ma-bon lok. Ei ye edokke guri, hunnot edokke guri ye guribak. Te aro moddhe dibe edokke guri. Mui tomare dole degang. Hoito bekkune se hobor no pedo. Muiyo nije hobor no pang. Ei polatte first time mui delung mo jibonot. Ei ibe do sedokke. Edokke guri. Hunnot edokke guri don. Tarpor aro indi ek line iguno degang tomare. Tumi jene nangine hara pa. Ei ibet edokke guri dibe. Te aro indi hunnot edokke guri ibet dibe. Ei edokke guri undi hunnot edokke guri agonde. Edokke guri ei dega jai iyo durottun. Moddhe dibe, aro hunnot dibe edokke guri. Indi sedokke edokke guri, ei edokke guri dega jai. Igun hintu edokke guri song noi, bab-bei ma-bon lok. Te ui je huno sigun lakke edokke guri de, edokke de ye. Edokke de ye. Ei di song moddhe siyot olode gate-an. Mane iyen nahi bile aro hi ghor ekkan udibo edokke song moddhe. Igun mane salo paniyan bile baredi no pottogoi. Ei posto baredi no pottogoi. Ei dibe posto bidire potto bile salo paniyan. Edokke niyoman olode sedokke de bile ajole. Hintu muiyo hobor no pang noi, hille bhante dagi hodon de ai. Senotte mui iben bej guri, aoj guri degongotte olode tomare. Ei tumi mane hobor pa para. Karon ami do ei jabot bana ei suni jitte geng bile, geng, geng, geng. Geng huttun utpotti oye ebong geng hitte bana pore siyen ami dole dale hobor no pei. Gelle hille Shraddheyo Bhante dagi tara bek guri dijon ibe, mane hoi dijeyon geng huttun utpotti oye, hi harone lage. Ajole bej guri geng ami, hi hoi, ami mone guri de bana hi hoi, bhante ode lage, hi hoi, sibor dan golle lage, ui je se siborani kama baja pat goronde. Senotte ei polat, ecche ei polattun duri Santi Viharot judi mane sibor dan gole durot jei no hebak bhante dagi, ei ibet enei tara kama baja pat guribakke di siboran lonei loi. Iyen lokke ibe ami mone guri pari. Iyen ekkan biret mane punyo hola. Ibet osto dhatu mane post-uno goda don bab-bei ma-bone. Ibet te mui senotte bekkunore siddigol hojoli gorong, sroddhaban bab-bei ma-bon, guro buro, satro satri, mile morot bekkuno idu mui iben onurot olode ibe ei iben je ekke hongone tengerani guri age de, mane ei bidire ene hono ekko manje mane sandal loyo no sombak ki ba mudi no didak ki, seppele no didak, manjore dele mana gottak, senotte judi hono jone judi hobor no pene judi mudon didi oi, sandal loi somene somene beran didi oi, te hi hoi, hi hoi hugure muri donde oi, ektal oporad oi jebogoi, amaro oi jebogoi, aro bhante dagiro oi jebogoi senotte. Tara ei je hojoli gocchon, jiddur pare mane jadi madi guribatte haman. Te tomar ashirbade, tomar sombole darai, bekkune judi mane bol tulile ami je ei sibor dano bidire ei geng goran tuli paribong, iben ekkan mor asa. Te ami do ikke bana gengun ibet mane huppe huppe guri agonde, hintu ajoran olode goran tulona, rokkona bokkon gorana. Ami tare mane gengore poriskar porisonno guri mane jotton guri ragebong. Hodok mane bab-bei ma-bone ene ibet batti hangebakke, bhikkhu songho ibettun hajar hajar oi jebakkoi, karon geng no thole bhante oi no pare. Ecche. Ei gengottun mone guribade sot sot bojor, hajar hajar bojor mane amar nadin pudin posoba amol hoite mane hoi amol hoi piri piri song jedokkon pojjonto bangi no jai iben. Ibet bhikkhu songho hajar hajar lakh lakh oi jebakkoi ibettun mane montro guri guri. Ecche iben ekkan amar hub mane hi hoi don mane sompot, dol sompot ekkan peye ami. Hono geng hara sotte hono tuli no pare do. Mone hone hone geng tuli no pare. Ini olode binoy niti hoda hobor pore. Te iben olode Burmattun je mane bhante ecchon ek team, tara ene montro pat guri dilakki. Amar Changma bhante gune mane ei hi hoi, o dangor oleyo mane ami je hobor no pei binoy niti ani, hobor peleyo setto mane bekkani hobor no pei de ai ama Changma bhante gune. Senotte sittun ek team ei peyon ama Changma bhante gun, hi hoi Mizoram Bhikkhu Sangho milinei mili tara dole dale ibet mane pat guri don, Kamma Vacha pat. Ei iben ai. Ette aro ekbar mui bekkuno idu hojoli, ei gengo ami bekkune milinei mili rokkan rokkan guribong. Hi hoi, jadi jadi goran tulibong, ei asa ragilung mui. Sadhu, sadhu, sadhu.